Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm mus thaij lub nroog Xam Nwm xyoo 2020 rau 2021 no rau peb tau saib hais tias lub nroog Xam Nwm nws nyob li cas thiab zoo li cas lawm, kom peb sawv daws tau pom hais tias xyoo 2020 thiab 21 no lub nroog no muaj kam hloov pauv tsim kho lub nroog no mus deb npaum li cas lawm, thiab kev ua noj ua haus ntawm lub nroog no lawv ua dab tsi rau dab tsi, thiab tsis tas li ntawd lub nroog no nyob zoo li cas, kom peb sawv daws cov tsis tau tuaj txog los kom peb sawv daws pom, ho cov twb tuaj pom pom lawm los hais tias zoo li cas lawm. Es los nrog kuv koom ua ke peb saib hais tias zoo li cas no na. Qhov no kuj yog ib txoj kev ncig lub roob sab tim no los mus rau hauv lub nroog na. Cov niam txiv pej xeem los sawv daws kuj nyob raws txoj kev no yam los ze xov npo, tsis nco qab nyuaj siab dab tsi. Lub nroog no kuj cua zoo tiag tiag li na, raws li qhov pom ntawm no. Ntawm no nws kuj yog nyob rau saum vav lawm na. Thaj chaw no kuj yog ib qho chaw siab kawg kiag. Nyob saum no ces pom tag nrho rau cov npoo roob thiab pom hauv lub nroog Xam Nwm nyob rau sab hauv na. Qhov nej pom puag nrad ces, tej no lawm puag nrad ces yog lub nroog Xam Nwm, ho lub vav siab tshaj plaws nyob rau Xam Nwm ces yog lub vav tid na, lawv hu vav Oos Twb no na. Ho lub nroog Xam Nwm ces nws nyob rau qhov qis qis puag nram lub tiaj nrad lawm. Ces koj tuaj saum no ces cua tuaj ntxiag xwb na. Koj nyob saum no ces koj yuav ntsia pom tag nrho rau cov roob sab tim ub tim no tib si. Ntawm no kuj yog ib txoj kev uas mus rau lub zos sab roob sab tim no thiab na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los kuj nyob ncig lub nroog Xam Nwm no coob kawg nkaus li thiab. Zoo siab uas tau tuaj pom lub nroog no yog ib lub nroog zoo zoo nkauj, fuab cua zoo zoo tas zog. Sawv daws kuj nyob coob kawg nkaus yam sov siab lug, tsis nco qab txhawj xeeb dab tsi. Qhov no ces koj tsom pom mus rau nram lub nroog Xam Nwm nrad los mus rau cov roob cov hav nyob rau puag tim ub tim no, ces nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li, koj pom cov npoo roob tag nrho rau puag nrad. Qhov sab hauv no kuj yog ib qho chaw uas lawv tuaj tshom ua vaj ua tsev tshiab tshiab thiab. Ces tom ntej no xav hais tias tej chaw no los yuav muab ua vaj ua tsev tas li lawm na, vim rau qhov yeej muaj tsw tag li lawm, lawv tsis tau los ua vaj ua tsev thiab xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho chaw uas tom ntej no lawv yuav muab teeb tsa ua ib lub npaum li xav kas fes no na, nyob rau hauv meem Xam Nwm khueev Huam Phas no. Ces qhov no kuj yog ib qho chaw zoo kawg kiag li thiab. Yog li ntawd, koj nyob ntawm no ces koj yuav pom mus rau hauv lub nroog Xam Nwm hauv tag nrho zoo li no. Ces tej niam txiv pej xeem sawv daws los kuj nyob tau lom zem kawg nkaus li thiab, nyob tau yam sov siab kawg nkaus tsis nco qab nyuaj siab dab tsi. Qhov tseem ceeb yog tus fuab cua zoo heev li na, tus fuab cua ces txias zias xwb. Lub sij hawm 10 hli ntuj no mus txog lub ob peb hlis ntuj ces fuab cua zoo zoo tas zog txias zias xwb, koj pw ces yeej xav huav pam xwb. Fuab cua yeej tuaj laim txias li qhov nej pom ntawm no na. Peb maj mam zoo saib hais tias zoo li cas. Leej twg tuaj txog lawm los thov zam txim na, ho leej twg tsis tau tuaj txog los kuj ho nrog kuv saib saib thiab, thaij tsis tau zoo pes tsawg. Qhov no kuj yog ib qho uas lawv cov liaj cov teb los puas yog kev qhia, peb mus qhia lawv cog txiv kas fes nyob rau tom tej zej zog ncig hauv lub nroog ntawm no na. Tsob no kuj yog ib tsob npiab kas fes uas nws nyuam qhuav tuaj lawv muab cog rau ntawm no saib na. Ib tsob npiab kas fes. Cov kas fes no ces nws kuj ntxim rau chaw sov. Xab nij kas fes ntawm no nws kuj ntxim nyob rau tej khej a kaj nws sov tsawv tsawv. Tsis no los nws yeej txi na. Ces nws muaj ib pab phej no nws thiaj li nyob rau khej sov tau. Ho dua li lwm cov ces nws nyob tsis tau rau khej sov, yuav tsum yog a kaj txias txias xwb mas nws thiaj txi. Ho cov yub no ces nws nyob rau khej sov sov me ntsis los nws yeej txi li na. Ces kuv yuav thaij thaij li no rau nej sawv daws pom thiab kom nej pom hais tias kev ua cog kas fes ntawm khoos kas lawv pab no ces pab ntau npaum li cas na, thiab kom nej pom qhov tseeb hais tias lawv ua li cas. Ua tsaug ntau uas cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, sawv daws cov caum kuv los mus saib kuv daim khiv ntawm no hais tias nyob rau sab xeev Huam Phas, teb chaws Xam Nwm no lawv khwv noj khwv haus li cas. Qhov no kuj yog ib qho chaw lawv ua zos kas fes na, lawv cog kas fes muag ces lawv ua chaw zos kas fes, lub aj kas fes ntawd los mus rau. Lub khoos kas ntawm no yog kuj muaj ntau tus tuaj pab lawv txog li 5 lab tawm dollar thiab. Ces kuv kuj mus thaij cov duab no ntawm cov txiv kas fes lawv tab tom ziab yuav qhuav tsis qhuav no na. Ces thaum twg qhuav ces lawv muag xwb. Qhov no kuj yog kev mus teeb tsa ib daim paib rau niam txiv pej xeem thiab nyob rau hauv nroog Xam Nwm, khuev Huam Phas no. Kev sib koom tes sib pab ua ib txoj hauj lwm mas nws kuj tsis yooj yim kiag li cov phooj ywg. Nej sim ntsia lawv koom tes npaum li no, lawv sib hlub sib pab npaum li no lawv thiaj li ua tiav lawv txoj hauj lwm, lawv thiaj yuav ua tau lawv txoj hauj lwm no na. Peb txhua leej txhua tus los peb tau xyaum tau koom siab koom ntsws, thooj siab koom plawv peb thiaj yuav ua muaj yeej txhua txhua yam rau. Los ntsib nej li no xwb. Nyob zoo sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm daim khiv nawb. Es muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.